Onorá keén asón? Bála asó né? Incálla aññí yó bála así. Aññí aziya onoráre kessú hotá hoiyúm. Hotágan komedhi noó, yían hodún hotá zudi fúni faró, tuáñlla zindigir mazé hamot aái faré. Aññí honó hotá hoiyá noó, aññí siríf komedhi gorí dé éçe bútore. Aññí ehón onoráre hoitó saidde horimma hoilé, éçe añára bocóbac gorí dé zagat salor bútore dui gór. Ho gór? Dui gór. Ek górolla ek gór maddum nái. Tóile ek bollokor maincé ar bollokor maincóre nosiné. Tóile faní ziín háir añára ek thaipor, ziín lacón súra erá háir ek ofísor, ziín añára ki fehána gorí ragír, bekkún letthín ekkán. Tarforóu añárár ham bonor nái. Ehón hoijja, ehón maramari, hái felaiyum, mari felaiyum. Toi yián nobuzóddo, onorá yián añáráre ekkána gorí rai doó naiya. Añára honíkka nomori faijjúm né? Héen zudi honóggua zudi táko, aññí nomoriyúm éilla hoilé añára yó tuáñrár fúañti rasta íbat zaiyúm ói. Nomora foribóu. Hámaká toi dile din moot ói zaiboi, zinda to kiyá táki nofaribóu. Toi duniyaror ací dháçe bútore sair dinor mazé añára duiyán din ek gorí táki nofarirá fúañti. Kiyólla hoi faró né? Añárár fitorotor duara, hásolotor duara. Tin biyaram hontú aiccé dé, kiyólla óiye dé? Elóm loiyóre óiye dé náki beelómittú óiye dé? Yián ekkán focno asé toya. Toi háir ikká nozai, yián to lamba ói zaibou ikká zailé. Ek ofísottú aní, ek góror bútore salor bútore táki hái, ek letthínot táki, beinná fozoror mazé ódode hoijja baz zai. Iín ki añárár gín hotá óiye? Eé? Te e dóronor hammín báiyain añára zudi, hé, ekká nomaz nomaz bad di féla beça, iín hoóñtte hoijja dóre. Aijja aññí nomati, ar din uite nomate, ar din ite nomate, to añára zibon eilla zaibói dé nái. To añára zudi eén gorí, añárár fuain ó eilla ham yían nocíkibou, hámaká cíkibou. Buijjó né? To añára zeén gorír fuain diyó eilla gorédde. Buijjó né? Meérbani gorí onorá, iínottú zudi añára basi faijjí dé óile añára solasol aró cúndor óibo. Tóile ek bollokor manúic ar bollokor manúic eilla manúic nosiné kemfot. Ek kemfor manúic ar kemfor manúic nosiné. Tóile azi 8-9 bosór ói zargói dé, ek kuwódor manúic, boóut manúic siná foittó, mogor nosiné. Buijjó né? Toi kiyólla nosiné dé? Aza nái dé, mil muhábbot nái dé, étolla. Ar kessú manúic asé, sára kemot agagura gúri berai, bicí fúañijja fúañijja loiyóre, bicí mehémandari goré dé endilla manúic ó asé. Éilla manúic ó lot faiyí. Alhamdulillah, ítara lot faile bicí kúci lage añáttun. Toi endilla manúic ó hodún asé. Ar endilla manúic ó asé, ítar bollokor manúic íte nosiné. Bos, soldi bottóma aiyé, sollún súrraiyé, beçi górot aiyé, íte giyé hamot. Endilla kessú asé. Toi sarémikká ki diya foribóu? Añáráttu fókas diya foribóu, sarémikká saá foribóu. Ek zagar manúicolla ek zagar mazé forisot tákonnán biyótor, kiyólla hoi faró né? Dóro, tuáñttú ekkán mosibot óiye, fua eggúa añzi giyói, noóile fua eggúa faiyó, noóile dhata faiyó, noóile esmát kad faiyó, noóile honókkan zoruli hóbor fúa forér. Te zudi forisot táko, kol tol mariyére, ná bóle enilla eggúa, enilla aññí tuáñr WhatsApp-ot fotó diyí, yián ekká eçe asé né soóya, enilla asé né soóya. Yián de asé onorá zanit faribá. Te hás gorí añáráttu forisot tákon gom, añára zudi musúlman hoiddé no nái, aijja etó bosór fán óiye dé, hás gorí añára dui tin bollokor manúic nosiní. Te asóle añáráttu sára córiyot mozid moloi ókkole hoódde cúrutor uore añáráttu ki gorón accíl, hín bekkún sinon accíl. Mogor añára ki goijjí, hín nosiní. Óh, ham hoóñtte gorí faijjúm, soñri hoóñtte gorí faijjúm, úda hín. Ze zeikká zaibo zoggói na. Te honóggua injumma maincé ham goré dé éçe yó saiyó naiya. Foóila cúrur mazé nizor nam forisoi dibou. Kiyá tuáñre hotá hoitó zuitó fán. Te añára nizor forisoi nize dito nosái. Buijjó niya? Iín de asé, iínor mazé boóut dhoilla hotá ókkol asé. Aññí honíkkare honó nam dóri hoiddé noó, honíkkare théliere hoiddé noó. Aññí añáre hoiddé, añár gín aññí hoiddé, aññí nize baze hoiddé, aññí añár bollokor manúic añár gín aññí sóiyi gorí nosiní, hás gorí. Tóile ar oinno maincór hotá hoilla hoiyúm. Aññí nize baze oinno kemfor manúic nosiní. Toi endilla mani bec kom ói nozar guniya. Toi étolla hoiddé, añára aññí zudi gom ói fari, añár gín aññí gorí faille, tóile ar gúnka gom noóito. Yían eriya. Te hás gorí cúndor gorí añára zudi ezzon ezzon hóbor táke, zugazug táke, honókkan cómoccá óiye, honókkan mosibotot baijjí, zorulotot lager, modot lager. Te ene aró fuain hodún asé, alhamdulillah, blood group or giya baindé diya. Eén honíkkattú roktor zorurot óiye hoilé mottor, alhamdulillah, rokto ehón ki ói zagói, zuhar ói zagói. Yián bicí kúci lage. Añáttu iín bicí gom laiggé, iín éilla hoddin ham goré dé student fuain diya. Te bicí kúci laiggé ílla. Te hás gorí e dóronor sis iínottú dase añára basi tákile Allah dile cánti faiyum fán lager. Cánti faite nizottún ekka mehénnot gorá foribó. Añáráre bekkín ekkore Allaye cánti di félaitó bóli górot talfala alga diyére bekkúne cánti eçe loi félaitó. Te nizottún óibe kucíc gorá fore, te nize aziya kucíc goríbolla acá goríba, añí nize acá gorír, onoré acá goríba bóli acá gorír. Aijjar bídiyo ibá hom solibó de yián añí hoi fari, eddur bála no laibó. Ossó zodi saiyó de taráttu zodi gom lage, bála lage bídiyo uggúa céar mari diba, ar uggúa maincé zen dekíyere cúzuk, dekíbo zen cúzuk ó. Te aijjar bídiyo óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.